Здравствуйте! Сегодня на уроке башкирского языка мы с вами изучим несколько новых слов. Итак, бөгөн. Сегодня. Беҙ. Мы. Бер нисә. Несколько. Бер нисә – это несколько. Яңы. Новые. Һүҙ. Слова. Өй. Рә. Нә. Сәк. Беҙ. Өйрәнергә. Учить, обучаться. Өйрәнәсәк беҙ, мы научимся. Сегодня мы изучим несколько новых слов. Бөгөн беҙ бер нисә яңы һүҙ өйрәнәсәкбеҙ. Өйрәнәсәкбеҙ. Первое слово. Ҡа-сыр-ға. Убегать. Ҡа-сыр-ға. Ҡасырға. Мин ҡасам. Мин, я. Ҡасам. Я убегаю. Мин ҡасмайым. Я не убегаю. Мин ҡасмайым. Ты убегаешь. Һин ҡасаһың. Ҡасаһың. Ты не убегаешь. Һин ҡасмайһың. Ҡасмайһың. Он убегает. Ул ҡаса. Ҡаса. Ул ҡаса. Он не убегает. Ул ҡасмай. Ул ҡасмай. Мы убегаем. Беҙ ҡасабыҙ. Беҙ ҡасабыҙ. Мы не убегаем. Беҙ ҡасмайбыҙ. Ҡасмайбыҙ. Вы убегаете. Һеҙ ҡасаһығыҙ. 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 Вы не убегаете. Һеҙ ҡасмайһығыҙ. Вы не убегаете. Һеҙ ҡасмайһығыҙ. Они убегают. Улар ҡасалар. Они убегают. Улар ҡасалар. Они не убегают. Улар ҡасмайҙар. Ҡасмайҙар. Ҡасмайҙар.